lapen West Karbi Anglong along ta alir alon pen Khristo amahang kethek arni katalon. Nokbari longri sar habe amei kangni, longle raikom amei keseng. India Prime Minister barim Atal Bihari Vajpayee amahang kethek arni katalon. Kardom, News Time along pen neli Vilarbon Kropi. Non arjek tha birta angton pen. Matijong niphai 25 arni Khristo amahang kethek arni, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang along ta alir alon pen katalondun abirta KAT News apherangke pen nangpale. Somindar adang along arni kethe mate Jisu Khristo amahang kethek arni katalon along pachetongdunsi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along ta Christian anim kekroi arat atum alir alon pen Khristo amahang kethek arni, Arnam alam, Arnam alun lapen kachetongdun arat pen an isan kechupru ajai mek ta aningkanvang ateng padopon. Open your heart, let healing begin, for then you may know the true meaning of Christmas. And for sin, the people and love. So open your heart, let healing. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along arni kethe mate Jisu Khristo amahang kethek arni katalondun abirta ongdung adim along pen birta nanglebomlang. Matijong niphai 25 arni India Prime Minister barim Atal Bihari Vajpayee amahang kethek arni katalondun abirta KAT News along nangle. India Prime Minister barim Atal Bihari Vajpayee amahang kethek arni Diphu BJP Karbi Anglong District Committee asai hem along katalondun. Prime Minister barim Vajpayee non aningkan 93 an arta plengtanglo. Karbi Anglong along constituency 3 mondol asai hem pen chenglok pen an adim along ta katalondun abirta nangle. Nokbari longri sar habe amei ahin pen chepatirpiponsi Matijong niphai 24 arni Kheroni adunghet Thari Hidi LP School along mei kepadopon abirta KAT News apherangke Biren Enghi pen birta nangpale. Labangso amei along Sorkari Gaonbura Prilo Monsing Bey pensi mei chariponlo. Lapen Nokbari longri arlo amei chunbang Hemari Ingti ahin pen mei alamthe jaiponsi longle phelang kacharaikom aputhak chingvai chingsaipon. Kachingvai along Thoi Inglong along ta Karbi atum longle patta keduk ke kenangsot pusi anuttin ta mathapon nangpo. Longle kave akhei ke khei renglor sita kethitang asonlo. Laso alamthe munthiponsi Karbi Anglong arlo kaprek akhei arnivang nangkebat theklongsi patta kedo abang ke kenangsot pu matha nangpo. Kachetongdun anuttin abangphu ta munthi parsikponsi lam ningjepon rintilo. Longle patta circle office along chohangdam pusita circle office pen tangka kehang 10,000, 20,000 lason alam nangkedokok ajok longle patta Karbi atum kave lata eson kechaknap alamthelo puta rat atum lamthe jai ningje rinti. Jongsi longle 50,000 an aphan patta hanglo pulote lakh 1 an circle office along tangka hangponpo. Tangte Karbi atum la-an atangka konatsi longthekpo. Lason alam karju ta do. Longle phelang raikom amei pu amen irsi committee sengponlo. Meiphu Monsing Bey Sorkari Gaonbura lapen chunbang Hemari Ingti Gaonbura aphan pekponsi bang 90 aphan klembang ingvaipon. Kechengsi asai ason lake Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingki akejoi pen longle patta keron lahai aputhak chingvai chingsai dampo pusi birta longdun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta muingtun man iksinang. Aphrangsi neli kachinghon nei Nilip arat lapen Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta neli ning aklong pen Christmas akardom pajir-iklo. Kardom. Kedamtang aningkan kemesen pen kadokave kejok kelong asonthotsi pining labangso a-Christmas pen ajok kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum ta ning arong ning kangsam lapen Arnam along ahirjume longpo pusi neli ning thelo. Kardom. MS Biswas Car Zone, used four-wheeler showroom near Howraghat Civil Hospital. All types of used cars are available at a very cheap rate. For more details, please contact at 9435169675. or 9954835181. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial: signature facial, signature galvanic facial, signature hour latest facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. Holy Child Academy, Lurulangso, Diphu, Karbi Anglong. New admission starts from 15th of December 2017 for the class of playgroup to class 5. The new classes will start from 8th of January 2018. The academy provides many facilities such as computer education, secure environment, music and dance class, art and painting class, playroom, audio visual room, school tuition, daycare, school tiffin, smart class, child development center, etc. Parents or guardians are requested to collect the admission form from the principal office at office hours. For more details, please contact at 9854143772, or you can also contact at 0367127900. MS Biswas Motors Yamaha, two-wheeler showroom near Howraghat SBI ATM. Full tank fuel on all scooters is offered till Christmas. Good servicing facilities and all accessories and parts are available here. For more details, contact 7896955806 or 9954833491. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. BJP East Karbi Anglong District Committee asai hem along Matijong niphai 25 arni Madhuram Lekthe aphan chunbang arpu kepek abirta KAT News along birta nangli. BJP East Karbi Anglong District Committee along keklem kedam ansose kemeji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron lapen BJP East Karbi Anglong District Committee akongchunbang Ajit Dey arideng pen Madhuram Lekthe aphan BJP East Karbi Anglong District Committee along chunbang arpu kepekpon abirta ripdunlong. Sri Bhagwat Seva Samiti pen Borlangpher Inglongkiri LAMPS compound along Matijong 24 pen Srimad Bhagwat Katha Bhakti Gyan Yogya pangchengponlo. Srimad Bhagwat Katha Bhakti Gyan Yogya amo kepaplengji aphan Matijong 31 arni kepadoji nimaja mek along Kalash Shobha Yatra, Mandap Puja, Satsang Kirtan, Maha Arati, Sri Ram Katha pen chenglok penang an ajaimek bipon. Srimad Bhagwat Katha Bhakti Gyan Yogya alam Borlangpher arat aphan kethan kepachiniji aphansi laso asai kedeng pusi Tirikam Amei pen pherangke aphan pachini. Birta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, langdunbom the KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.